Longki Timung ke aning samjin, aning arong chenpo. Anu kaprek arloso kachingki lang angbong chok bang avelo, pa disturb bang avelo mati di. Aning arongpikpo. Non thi-et apor le nesi kechok thilo pu. Ale masi avelo ako. Akithitang anta apo atum helo. Ai sa thekdun longle jinso atum me an an aduk kanghoi. Longki Timung angjirpi aphan lason klem pulote hedi. Kopilo Longki Timung ta kevipo? Aning sose ma. Madu hemtun same di kepho ke di chini. Keplang lo lahone, poisa tangka do lahone, Diphu rongsopi along dodun kok lo laho pura. Ninghang ling pakedak tap chon tap chon phure ri. Mo Karbi arat nang kenep lo pu na ho kathai ave nangli chinilo bo. Kali likang lang dak soi tap soi phure. Piso en te en pame en thekthe pote en ri chinilo. Arloso ham pabar ba chalo dak lem ta ri. Langphrongji kam ke case pichok ma hedi para. Ate case itum pusitame hedi cherap tame labangso case along kejinso meme ong sarbura atum aphan pusitame.